Kwrak salo Tipra Women Federation ni kaibrwi block committee ni adongjwkrokno twinai Lephunga ni Sachin Debbarman Memorial Hall nogo swmai tanglaimung tai kok chaplaimung panda khlaijakha. O pandao kaibrwi block committee ni adongjwkrokno swmai tang rwkha 1 nong constituency ni MLA Biswaketu Debbarma tai TTAADC ni MDC Robindra Debbarma tai amchaini MDC eba Youth Tipra Federation ni achukphang Runiel Debbarma no karwibo TWF mothani achukphang tai o pandao narwai wngwi phai manjak phaikha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma tai Doli Reang. Video report, Chumui TV. Je 11 tarik, 11 January, chini Lephunga Community Hall eba Sachindra Debbarma Memorial Community Hall o chaita block ni swmai tanglainai program wngkha TWF ni, TWF Tipra Women's Federation ni. Chaita bobo block tong? Majlispur, Simna, Mandai tei Mohanpur. Tei omoni yagulo Bamutia ni bo tini chwng swmai tanglaimani organize khailaikha. Bwskangni je chini Greater Tipraland ni je choba, Bubagra ni logi, logi rwui thansa ni choba o tei Greater Tipraland ni choba o tei phan kwrak khai TWF motha rok tini swmai tanglaimani bwtang chaita block ni khailaikha. Tai oro pura hall kuplung program ni yagulo, program paimani yagulo chwng oro kisa chalainani bagwi arrangement khaikha. Oro chwng je chaita area ni, je chaita block ni je bwrwi bodol TWF ni je member rok phainai tini borok chalai rokwi hambaini ta program paimani dige thang tongkha. Chaita block miliwi je tamono tei kok bothoma borok kisa saide mano. Actually, o block committee ni tei swmai tanglainani program. Swmai tanglainani yagulo bo tei alada hwnkhe phainai je village council, je VC election, omono twibo chwng kisa kok salaikha hall o. Tai je chini main demand je Greater Tipraland ni choba, je Bubagra simi bai choba khai tongmani Greater Tipraland, bono tei phan kwrak khe yak bai yak khe chwng je TWF motha rok logi rwna bagwi borok tini swmai tanglaikha. Tini chwng Sodor District TWF, Tripura Women's Federation ni kaisa swmai tangmani tai seminar no kok chaplaimani panda. Hwnkhe norok joto sai mano, chwng kaisa Tipra Mothani rajnoitik bodol ni bwrwi samung tangnai adong. Aboni bagwi sudu oro ya, chwng sara Tripura o chini 12ta political district khaijak tongo. 12ta political district o no obo hai khlaiwi chwng district committee khaio, erpore swmai tangrio, erpore block committee khaio, block committee no swmai tangrio. Bwskango chwng teibo chini bukhuk chwng Greater Tipraland ni bagwi samung kaham khe tangwi thanani je Greater Tipraland manya sak chwng tai achugwi tongliya, chwng Bubagrano logi rwlai sinai hwnwi tini bukhuk chwng oro swmai tanglaio, oro ongkhok laijak. Aboni bagwi ang obono sanai, jara tabukbo chini media ni bisingtwi chwngno nai tongnai, social media, print media, chwngno nugwi tongnai ani khajani bukhuk chwngno ang tabukbo taibo koinai, tabukbo phaiya chwng bai, TWF bai gwdal phaiya bukhuk chwngno ang obono kok kwcharna muchungo. Phaidi, tabuk political thwngnani jora liya, tabuk chwng chobani jora se, chini odhikar no chwng adai khainani jora. Chini kwmai thangmani no chwng tei waisa phirogwi tubunani o jora se. Aboni bagwi chwng rajnoitik kwbangma thwngkha. Hai phano o rajnoitik thwngjagwi chwng belai khai chini borok oroi poroi wngkha, chini ha kwmakha, nok kwmakha. Aboni bagwi chwng tabuk chwng nango chini Greater Tipraland. Aboni bagwi chwng Bubagrano logi rwlaina hinwi norok nukkhuna tini joto block o, joto district o ur ur khlaiwi nokni samung yakni no khibi phano chini bukhuk chwng tabuk khailaiwi chwng thansa ni mari o phaiwi chwng samung tanglai tongo. Aswk jora khe. Obo ki Lephunga block simi da na? Obo Sodor district pura. Sodor. Chaita block committee no twiwi kaisa district committee. Tini chwng West District ni, orthat Southern Tripura ni TWF wngya khaiba Tipra Women's Federation ni district joto adongjwk rok tai joto oro kaiba Simna block, Mohanpur block, chini Bamutia block, Mandai block, Majlispur block. Obo khe chini political block. Mo block ni swmai tangmung committee rokni tai salsani koklam panda wngya khe ba seminar khlaijak. Tinini oroni seminar ni main chini agenda wngkha je rajya sarkar tini ADC o jebabe thwngwi tongkha, bahai khe thwng, 7 tarik March 2021 village committee ni miyad paithakha, election khaina nang tongo. Kintu bor tabuk tini prai 11 mas kasa kasi wngkha, 10 mas par wng thangkha. Tabuk porjonto village committee ni chongmari khlaiya kho. Bo chongmari no dakti dakti khlaiya khai bwskangni financial year, orthat 2022-2023 ni arthik bosor, orthat April mas ni simi hwnkhe o ADC elaka o rang hapnani kothin wngwi thanai. Finance Commission rok sob somoi no je naio je jotto songstha no ontoto election wngthung. Jemon village committee, aboni loge loge oro tongo tamo jela porishod, jela porishod ma khaikha. Chwng nugo ponchayat, ponchayat somiti, jila porishod, nogor ponchayat, puro porishod, puro nigom. Jottono election wngwi thangkha, ekmatro jela porishod ni bisingni village committee ni election khaiya. Tamoni karon, borok saimano je village committee ni bisingo 587 ta je village committee tongmani, tabukno jodi chongmari khlaikhai, chwng ontoto Tipra Motha 99% no chwng kintu chwng o dokhol khainai. Dokhol khainai saimano, borok khai sudu political ni chinta se. Chwng khai development, ADC elaka o development wngya. ADC elaka ni block o chwng chini monitoring committee, village committee rikha hwnkhe borok sanai nongo oboidho. Hwnkhe nwng oboidho hwnwi nini koi bosor zero aro zero khe tongnai nwng. O jaga sudu VC, orthat village committee ni secretary simi se jotto samung khai tongsinai. Abo khe rajya sorkar ni protinidhi wngnai pho. Omoni bagwino chwng tini demand khaikha. O bwrwi rokni tini mo seminar ni bisingtwi no dakti dakti village committee ni election ma khainai. Aboni loge loge chwng teibo sakha, tabuk Tripura rajyo o jebabe bwrwi rokni sakao satok pitok wngwi tongo, rape khlaijak tongo, kwbangma jaga rape khlai butharjago, kwbangma jaga rape khlaiwi butharna naiwi yogwi thangma tongo. Kintu ain tamo sa, je borok rape khainai, rapist butharnai, borokno 2019 ni November masano Rashtrapati ain khlai rikha je borokno phasi rinani wngthung. Orthat aro tai kuno argument ni dorkar kwrwi. Kintu chini borok joto bar oro Tripura rajyo jekhare tabuk bwrwi satokjak tongkha, je borok bwrwi romphrejak tongkha, bishes khe chini borok gari thutai kwlang thango, college ni thanai bwrwi rokno, chwla rokno. Amo hai khe chini TSR bo amo hai khe borok tini ekta chokranto khlaiwi chini Mark Singh Jamatia, chini oro sangho, tamni bono Kiran Sadhan Jamatia songno kogwi butharkha, Biswajit no butharkha, ha? Tabuk porjonto o butharnai ni bichar tamungnai takon sondeho. Jeta CBI todonto khaimani porebo nini oro chini Tiprasarokni nok sokjaka, 96 o nini Kutna o khoroktham sikla rokno guli khai butharkha, hor tola surwi butharkha, tak poito borok bichar maya kho. 200 poribar sokjaka, tak poito a nukhungni borok tak poito compensation manya kho. Thik omo hai nini Sukram Debbarma butharjaka, tak poito khoroksa phano tak adaloto bongni birudde kuno action harjakya. Sajib Mohan Debbarma butharjaka, nini Gondasora o SDM. Tei omotwi rokni bagwino tini kaham kheno alochona wngkha. Chwng bwskango Greater Tipraland ni bagwi chwng jotono thansa khlaiwi, pal baksa khlaiwi, chwng chini Tiprasa rokno chwngno mo bubagrano waisa chwngno last ekta chance. Nwng er pore jeswk phano andolon khai tong, jeswk rajniti dol khadi, chini kuno apotti kwrwi. Bubagra khub short time ni bisingo bo sakha, ano waisa jora ridi, norok apototo kisa chupchap tongdi, sudu 20ta Bidhan Sabha kendro ya, abono badebo tabuk je Mohanpur hindi, Majlispur hindi, Telemura hindi, Matarbari hindi, Komolpur birat ekta ongso hindi, nini yang Photigrai hindi, nini Panisagar hindi, kwbangma seat Tiprasa sotkora 45% tongo, kunu jaga 40% tongo, a jagao nini Manipuri Muslim khlaikha hwnkhe chwng songkha bangwi tongo. Ebong next o ontoto chwng o khelano bubagra sakha, jitega to jitega, harega to harega, last fight wngnai 2023. O jorano chini Tiprasarokno thansa wngwi sabo khwtwng mankha, sabo tamo mankha, sabo nok mankha, abono ta uansukdi. Chwng 2026 jokhon lukonona wngnai, abo tamo bono ei delimitation wngnai, aphuru jeno chini existing je chwng je asol tiki tongnani, thangwi tongnani, obo jeno chwng romwi narwk manna twi. Chwng jodi no 2023 o jodi hari thangkha hwnkhe, chwng kintu kwmai thanai. O kwmamano hoito rokha khaina bagwi bubagra chwngno dagi tongo. Kami amchaio thangwi kok kaham pirdi, norok kok borok bai mili tongdi hinwi.